Tá mise géirí dul ar thuras tréis fécinn ar Clarence an sin agus mas rud é go raibh tú ar thuras go le déanaine nu mas rud ag go méid tú dul riviarna mí Súilm go mhaí tú anna hanamh as sin inis tá méid chun Duck all-in anamh go héin tá méid chun slushie dhéanamh tá súráiste go seo tá méid chun é a ghirta isteach so bhála pláisteach seo níl méid chun an mála a lína racha mé beidir có fada le sin agus inis déanaí mé cínta go bhfuil an mála dúnta I gceart níl muid a géirí go mé. Éon rud a teacht amach as an mála seo go dtí go bhfuil mé ré leis. Nis an rud a dhéanann tú ná well, déanann tú cínta go an mála dúnta gceart agus an sin currann tú an mála sa rótóir. Nis tógann sé coppla uair cléig mar sin currann tú sin sa rótóir agus nuair a hagann sé amach tar éis coppla uair cléig nó dag mé an ceann seo sa rótóir thar ihe tá sé crua cinálín cosúil le hair nó lecar nó rótóg agus tá mé inis chun é a chur isteach sa glunne seo agus bé slushie agam agus gnáirí go geal leis na siatí atá ag dul isteach is zone seascadó an iarrainn dhearnach le dul isteach sa zone gnáirí libh na siatí agus tá mo slushie ré.